Ògún. Ògún lákáayé onírè bàbá mi, kókòrò tí rú tòjò tẹ̀rùn, ọ̀kànkànrùn tí kẹ́mẹrin kò ní etí, àtàkùmà lápá nígbàlẹ̀ jùgẹ̀rẹ̀, olókan ní tẹ́lẹ̀ ọjà. Lákáayé fàwọ̀wọ̀ mi ọmọjọlè ó jè mí, lákáayé onírè bàbá mi. Ògún onírè ní máa jẹ ajá, Ògún onírè máa jàgbò, Ògún onígbàjámọ̀ ohun erí ní máa jẹ. Ògún olólà ní máa mẹ́jẹ̀yìn, Ògún ọlọ́lẹ̀ máa jẹ tí awọ́. Lákáayé Ògún dọ́wọ́ gbogbo wa, ọ̀kànkànrùn tí kẹ́mẹrin kò ní etí, àtàkùmà lápá nígbàlẹ̀ jùgẹ̀rẹ̀ ní oko. Èmi lọmọ Adékànbí Adódò Ọgbẹ̀. Adékànbí Adódò Ọgbẹ̀ máa ṣe bí ọba rẹ̀ mú bàbá Tùfẹ́rù, òkèlè kan rẹ̀ mú tó ṣe nígbàlógbàló bàbá Adénírin, òtí ilé ọkọ̀ gbé àṣírí ọkọ̀ jẹ́gùn, àṣírí ilé òjáfì mú ṣe mú ta fẹ́ ṣe. Lákáayé wà bá wa ṣá ò yóò lè dá a ṣe. Ọmọ Ògúndàrè òsádàrè, pàbí alájá pàbí aláwọn ọdẹ làlà. Bàbá mi ètì gbẹ́dẹ́kẹ́ sátẹ̀ ẹlẹ́dẹrin. Ògún péjú eléèbó Ògún ọmọ eléré ọdẹ. Ògún lákáayé wà bá wa ṣá ò yóò lè dá a ṣe. Kádélé wa kábàárẹ̀ ànínà kórè àkọyà bí ká má pàdé wa rí wa ràn lọ́nà bàbá jáde dáadáa.